Rongsopi pulote isi klimsomar kijuiji kelangji adim anparta arni kangsam kijui adim mate park kedo penta isi kelang alon do lapen kachethang ta do. Bonta West Karbi Anglong ahempi Hamren Rongsopi along mesen kijui kelang adim kave ajok rongsopi kedo arat atum methang asomar kijui damji aphan anta akesung nangdokoklo. Hamren Rongsopi arat aphan kijui kelang adim kenangsot pu Hamren Municipal Board ahin pen Circuit House mate Tisso Anglong along kijui kelang adim mate park semar ponlo. Bangso park kesemar pen Hamren Rongsopi arat atum ning arongsi kijui kelang pon setame dolo. Bonta kedamtang ko-an pen lone bangso park along kelang chari kavedet pen ajok kangram kangthi pen kedanglok, kangri kangkrang kecho atum hor abong pen kedanglok chips ahom aban koicho pen akaprek pen thangta thek pon longle. Kapangthir pon kelang pon alir alon kipi acham kipi pu abang theklongledet pen ajoksi non la mumar atum sitame halatum school chekak dak pen ladak aning arong kachipi nangkelang along sitame alangtum kaphere phurui sangman dona ingphat dona pu an kaphere along ansi ladak alangtum kevang na. Lasi non town committee pen mate municipal board alangtum pen laso arpu che-en pon pen ansose ladak inut banghini bak arpu pi pon pen kapangthir pon mir ke-e pon pen lahai kijui kelang atum aphan sa pho sitame sa kep sitame latum deng pon revenue en pon pulo tangte ladak kelang pon ta alon dopo, kevang atum sitame isi aman kipi pon pensi alangtum nanglang longpo. Hamren Rongsopi angkang kijui kelang adim abangke avedet ajok ove kimi klimsomar atum abangke ingram thip setame kijui kelang dam aphan dam nangkoklo. Bangso ahut inut animsopi pen kethan pon ateng ke kelang adim abangke langmeme ke kali, ingram thip henlo. Lapen plastic ahom koithip anchotlo pusi than pon. Pulo ning sam ingni vang aphan nene pu langmerere bap ingram su henlo pudim abang eh. Kecho ahormu lahai apot plastic war cho amat pan thir vet vet non abang eh. Aphrang kekim chengcheng hode mesen he. Non abang ke pan langmerere lo. Ter si bisa non ingram su. Anke hor kejun atum bong bar khai henlo. Pare pulo ter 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 hoi lo. Pulo pare pangthir the pangthir abang ta ave. Bangso adim along non kethurmi ove kimi atum chingrum pen bangso park along pangthai ponra ason ason athengpi aklim ke-e asai dengpon asonte mesenji lapen municipal board atum pen setame nangchelangchet asonte mesenji puta ningje ponthu. Students la youth lahai atum pen he, lapu chingrum ason chirung pusa yat pusa pangthai he. Pu pini thengpi ke-e to hom mir ke-e pu non dak yat ta avedet mati. Ini pu ingram su choma lason pu. Hamren pen Daniel Inghi, Karbi Anglong Live.